Saya di sini dengan perawat rindu akan melakukan tindakan batuk efektif dan nafas dalam. Tujuannya agar Bapak nanti bisa nafas dengan lega. Nah, nanti prosedurnya Bapak mengambil nafas dan mengeluarkan nafas. Nah, apakah Bapak sudah siap? Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Saya mulai ya Pak. Saya mau cuci tangan dulu. Maaf ya Pak, pasang perlaknya. Ini gelas buat ngeluarin darahnya. Ini diminum air hangatnya. Nafas. Tarik 1, 2, 3 keluarkan. Tarik lagi 1, 2, 3 keluarkan. Tarik lagi 1, 2, 3 dah. Keluarkan aja. Ya. Oke, ini enggak Pak. Enggak Pak. Gimana Pak rasanya? Lega. Udah lega. Oh ya udah. Ya udah.